Naisang sangayan ang panagkalaysa tinimatagan, kagedante aldaw ti puso, ken basa ti panagrambak ti panagpiyesa ti bangged. Ti mass civil wedding, aginondawayan ni 65 couples, manipod kaniti nagduduma barangay idi ili. Kablawang kayo, na mapulog at lima nga pares nga interesado nga aglantip iti posposo yo tapno singkidan nyo iti rito iti panagkalaysa. Makita ti ragsak ti tunggal pareha, bayat iti naiswa ta seremonya. Libre na ito asagot ti local government unit, manipod iti panakay proseso ti kasar, singsing, ken iti sagana. Pinadaan naman ti kadwa ti nasamita, kiss the bride scene. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9.5, 9.75, 10. At dapat iti slicing of cake, wine ceremony, ken the traditional of first dance. Karamang kaditi ng gundaway ti civil wedding, the Jerry ken Rosalie na 15 years kagdendenan, kinadan talungan na. Nagpapasalamat kami sa mga nag-sponsor ng kasal. Kung hindi dahil sa nila, walang ganitong okasyon. Kaling kanyari sa kami nga sinsin ako ba, daw-dawat ko na rin siya. Nakalalagip met para ka nag-reg ken Nancy ti 514. Malaksing niya sa iti panagkalaysadan, kalpasan di 24 years, ken Valentine's Day celebration, birthday pa ni Greg, ken anibersaryo da. Naragsakan na sir, tawan to di problema mitten, di kita nagan para na kami sir, ti importante. Kasi may karkanilang sir, kanila kay ko agad, tunggal ay naganan. Aging ganap patayag, si kay pilata sir, agasawa, si kay natatagdin na regat man ken namay, agdin nanggay kami sir. Drive Arizona, sweet lang yan. Sir, di mako na. Inbingay met ni Mayor Pope Cardenas na di 10 rules for a happy marriage, apat yan nagbaling nga gay kaniti kasawa para itinaragsa ka pamilya. Rule number 1, never be both angry at the same time. Saan nga mabalin nga agpungtot kayo nga gidan. Masapol nga natangken, ken atidog, iti pasensya. At dawit na sagot na regalo manipod iti LGU, ken 2,000 pesos si titunggal pareha. Naglipas si mass civil wedding na ragsak, na panamnama, ken simbolo ti panagari ti ayat, iti tunggal maysa. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.